Ah, moi je vieillis. Rien n'empêche que je t'adore. Avec tes sites ensoleillés, tes montagnes et tes décors. Jamais je ne t'oublierai, quel que soit mon triste sort. ثمرتي وثينا عزيزة ثين تجيغم بلا البغي ماشي ذناكي غفران ذا المكتوب نغض الزريو عقلي ذي ثمور المدان ماذا الخيال مجان والنيل